Assalamualaikum sahabat Binda, selamat malam semuanya. Salam menjajah, membantah kerina capek kita tading. Belah kita sehat-sehat kerina ya sahabat Binda. Jadi hari ini sahabat Binda hujannya deras sekali ya. Belum rezeki sahabat Binda. Jadi hari ini Binda nyuci piring di luar ya karena hujan deras. Kami juga cepat nutup jualan sosis kami ya sahabat Binda. Belum rezeki ya sahabat Binda, mungkin besok ada rezeki lainnya sahabat Binda. Yang penting kita selalu berusaha, bersyukur dan berdoa ya sahabat Binda. Kalau kita berusaha pasti ada semua jalan keluarnya ya sahabat Binda. Ambil baskomnya ditaruh dalam nasi mete. Ini aja udah mau naik airnya ya sahabat Bunda. Jadi seperti inilah kami mencari rezeki ya sahabat Bunda. Jadi udah gelap, udah malam ya sahabat Bunda, tapi karena hujan belum datang anak-anak ya. Mudah-mudahan nanti cepat reda hujannya ya sahabat Bunda. Jadi biar ada yang beli ya, ya kan sahabat Bunda.
ini digalap na berminyak ko ba ini. Tunggu. Selesai pindah cuti ya sahabat Dinda. Hari ini belum rezeki sahabat Dinda, mana tahu besok ada cuti ya. Meskipun kita selalu berusaha dan bersyukur berdoa ya sahabat Dinda. Kalau kita berusaha pasti ada sama jalan keluarnya ya. Dinda sampai di sini lah dulu video Dinda hari ini tentang berjualan sosis ya sahabat Dinda. Mungkin ada video Dinda yang lain masih dukungan dan semangat buat Dinda biar kita mampu semangat untuk video yang lain ya sahabat Dinda. Sudah kini dengan wabillahi hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam menjaga membantah beri capek kita tadi telah kita sehat terima ya sahabat Dinda. Tetap usaha bersyukur dan berdoa ya sebab kita apapun hal ini kita dapat rezeki tetaplah kita bersyukur ya. Oke, mudah dan terima kasih. Thank you semuanya sahabat Dinda. Bye bye.